D'accord. La vie avec moi, c'était pas du foie gras tous les jours. Mais tu n'as jamais manqué de rien. Et je t'ai tout donné. Tout. Tu étais mon souffle, ma muse, mon égérie. C'est comme ça que nous vivions. Moi qui criais famine et toi qui posais nu. Ton corps, il ressemble à une fleur. La délicate flexibilité de ta silhouette en imite la tige. Et l'éclat de ton sourire répond à l'épanouissement de la corolle. La satisfaction éprouvée devant l'œuvre à peine achevée ne faisait que me pousser vers la suivante. Toujours la même question. Comment figer dans le temps l'adorable élégance de ton corps presque irréel? Je me devais d'atteindre la perfection. Une représentation qui aurait enfin matérialisé l'immense amour que je te porte, me hantait jour et nuit. Oh. Ce n'était point ta beauté qui manquait à mes yeux, mais mes yeux qui manquaient à l'apercevoir. Et nos voyages? Tu te souviens de nos voyages? La Réunion, pour nous, elle n'a jamais si bien porté son nom. Les calanques de Marseille, tu n'étais à nul autre pareil. Le Grand Canal à Venise, sur nous, regard et convoitise. Les Maldives, où tes formes suscitaient en moi une faim maladive. En me quittant, tu as mis fin à mon œuvre. Et désormais, je ne pourrai plus me nourrir que de souvenirs. Ton dos, qui s'amincit à la taille et s'élargit aux hanches, figure un vase exquis. L'amphore, qui contient dans ses flancs les fruits de l'avenir. Oh, savourez toutes ces incurvations voluptueuses. Jamais, au grand jamais, le vulgaire décapode pour lequel tu m'as abandonné ne saura savourer les ondulations infinies de tes ambulatoires. Densément frangé de soie. Aujourd'hui, il faut bien se rendre à l'évidence. À ta nouvelle passion, je dois faire allégeance. Quand c'est fini, il faut savoir se dire adieu. Pour la rupture, tu verras, j'ai fait de mon mieux. Même si la passion ne supporte pas l'alternance de notre idylle déchue, nous allons faire bombance. C'est au plus profond de moi que tu resteras. Te connaissant, je suis sûr que tu comprendras. Car si je ne t'ai pas, personne ne t'aura. Mm-hmm.